Peter Blaskowitz, was ist der Plan? Wir müssen jetzt find the Golden Dawn Safe House. Aha. The Golden Dawn. Was ist da los? Du Hammi, du, gell? Unverschämt. Der schleudert da seine Granaten rum. Oh, Scheiße. Warte mal. Da brauchen wir was Größeres. Oh, passt schon. Mit der Bullet Time kriegst du ihn klar, gell? Den Trabant. Alter. Und hier da hinten. Wir haben noch streitlustig. Wo muss ich denn hin? Da oben? Oder da hinten? Komm ich da hinten rundum? Warte mal. Hör mir auf. Da in der Dreckloch oder wie? Komisch. Aha, da unten. Hab ich da. The Golden Dawn. Ist bei euch goldig? Goldig nicht, aber warm. Die haben zugenagelt. Irgendwelche Knete. Hello, Agent Blazkowicz. I am very concerned. We sent two members of the Golden Dawn to investigate a farm the Nazis have been fortifying. They've been gone 2 days. What could have happened on a farm? If you see or hear anything about my friends, please let Dr. Alexandrov know. Also, mal modetechnisch orientiert er sich an die Nazis. Das ist ja diese Okkultisten. I cannot believe you would be so foolhardy, giving a strange American the Naxxon crystal. I understand your objection. Alter, wer der Chef da drin? From what I've heard, he may be our only hope in fighting off the Nazis. Dr. Kovlov? All right. You did as well as I'd expect for someone so young. Sergei said he was certain the Nazis would have killed him if it weren't for the American who found the Thule medallion. Sergei gave him a crystal so they could both escape. So the American Alter, wir plaudern mal mit dem da. Alexandrov. So, you are Agent Blazkowicz. Höchstpersönlich. I am Dr. Leonid Alexandrov, the leader of the Golden Dawn. Time is short. Please listen carefully. We have come to Eisenstadt because the Nazis have unearthed the Naxxon crystals. They tamper with powers they do not understand. You've refused to give us the Thule medallion. But I won't waste time arguing about that now. Since you're obviously a skilled fighter, I would ask your help. A group of our brethren recently attempted a reconnaissance mission and were never heard from again. But an operative of ours just uncovered information as to what happened to them. Meet him at a tavern called the Raven's Nest. I've marked your map with the location. You had best be off, Agent Blazkowicz. Oh, Jetzt gehen wir zur Taverne. No one must know about our work. Wir saufen. Not even your other allies. Nein, wir reden nimmer. Loose lips, Gehen wir zur Taverne. Agent Blazkowicz. May good fortune follow you. Die Taverne zum sündigen Nazi. Der kugelt rum, schön. Bist du vom Sumpfverein? Und die Taverne befindet sich. Wer da drum? Stell mich da hin. Macht der nimmer. Wie heißt die Straße? Der Wärterplatz. Eine Taverne. Was wird da angeboten? Aus Ungeziefer und Fliegen. Habt ihr Schätze für mich? Bierflaschen, schee, was hawwer dann do? Kann ma des entziffern? Schlecht, oder? Aha, ich hab's geahnt. Und was gibt do? Gibt der was? Oder war ich do schon? Gibt mir so vor, gell? Eine Taverne. Die do drüben. Schliemannstraße. Jahneckestraße. Ja gut. Hier um do. Ihr räudigen Nazis schon immer. Breitbeinig. Auf die Eier. Du Schwein. Der Herr General, der wundert sich. Möcht ich dir zulegen. Du Trottel. Get him now! Maul. Ja, die wohnt da unten. Granate, da kommt's geflogen. Bald einen Tennisschläger, dann schieß ich zurück. Help! I'm pinned down! Grenade out! Behalt deine Granaten. Oh. Toll, das is eine Hax weggeschossen, schee. Da sin die Flaggen da, schee. Die hängen verkehrt rum. Wobei, wie du das grad siehst. Vorsicht, Sniper! Hat der den gesehen? Ich net. Ja, der Depp da drum. Wart einmal. Die Hausen da. Wie geht denn die Waffe? Dann kriegen sie ihre Watschen. Haben sie eingesperrt. Ein Secret? Auch nicht, oder? Eine geheime Leiter oder so? Is ja keine. Ja gut, scheiß drauf. Da hinten Haus Caroline. Die Rechtsanwälte. Irgendwo hab ich das Gefühl, dass ich in die verkehrte Richtung lauf. Aha, seht ihr das? Ein Secret. Wie kommt der rauf? Secret, bitte melden. Und da treffen wir mich. Da geh ich durch. Sehen die da nix, gell? Lad mich auf da. Nee, der Big Boy kummt, ich hab ko Energie uff Lager. Die Taverne, wo is denn die? Vun do bin ich kemmen, oder? S Raubennest. Moanen die, oder wie? Jawohl. Where is he? Where is he? Which of you swine would dare touch a Nazi soldier? Guten Tag. You'll endanger the mission. So, in der Raubennest herrschen raue Sitten. The greatest Nazi soldier alive. Schnauze! To arms! Kumpel, Weißbier. Ja und? Werden do koni Bayern bedient, oder was? Er klimpert. Do tanzt der Besoffene mit em Bierkriegel. Do geht's ossi. Do is e Wildsau. Aber Schätze gibt's koni. Ja, Prost hat des, wollt ich sagen. Pass auf. Was hammer do? Geschwindigkeit entlang der Autobahn. Die Reichsautobahn. Hey, come over here. Ja, sperrt die aus. Was sagt er? Hey, you! Over here! Gelegentliche Wörter. Come here! Wer nervt do? Come here! Hier steht das Protoschi. Hey, you! Raffinierter Reichszucker. Oh, do is er. Mein bester Freund. Do is er. Wart einmal. Do you need something? Wir haben jetzt 2850. Pass auf, was geht denn? Ein Bajonett. Brauchen wir das? Wart mal, schaut besser aus. Bei der MP40 das Drum Magazine. 1500. Machen wir das? Machen wir. Das passt wieder. Was geht denn do rein? Ja gut, brauch ich jetzt wieder Kohle. Hey, you! Over here! Also, mein Kumpel. Du bist ein bissel lästig. Agent Blazkowicz, we need you for an important mission. A few days ago, we sent two members of the Golden Dawn to look into some strange rumors about a nearby farm. This morning, one returned, severely wounded. He died before he could speak, but he held a crystal like the ones you carry, though it's of inferior quality. We're not soldiers. Would you be willing to go to the farm and see what happened to the other member of the Golden Dawn? Ja, schau mal den Bodo. Als hätt er einen toten Kattenschwarf im Gesicht. Get to the farm. Aha. Wir farmen. Alter, braucht es mich noch? Nimmer, oder? Weißbier krieg ich eh keins. Dann mischen wir die Farm auf.